tuir dadus ne'ebé simu ohin to'o tuku 12. Númeru teste ne'ebé ita halo ona, 854. Iha teste 24 foun ne'ebé halo. Tanba horiseik 830 de'it. Kazu konfirmadu nafatin 24. Kazu rekuperadu 21, nafatin, la iha mudansa, ida sira sei baixa iha Vera Cruz mós sei kontinua ona hitu. Kazu negativu, ho rezultadu foun ne'ebé hetan, aumenta ba 750, horiseik ne'e 692. Sira ne'ebé sei hein rezultadu, 80, teste 80 sei hein rezultadu. I horiseik ne'e iha 114. Totál ema ne'ebé iha kuarentena, 173. Aumenta kompara horiseik, horiseik 135. Aumenta ne'e tanba profisionál saúde balu ke hotu tiha ona sira-nia rotasaun iha Vera Cruz, iha Baloa, sira tenke bá tama kuarentena. Ho mós ba maluk balu mai husi Austrália, na'in-tolu, iha kuarentena hotu. Profisionál saúde ne'ebé iha kuarentena agora hamutuk 45. Totál ne'ebé ema liu ona, ema liu ona husi kuarentena hamutuk 2083. Na'in 1645 husi Dili, na'in 438 husi munisípiu sira. Ha'u la iha klarifikasaun ka nasaun, mas ha'u prontu hatán resposta. Sei kontinua apela ba komunidade atu kontinua kumpre regras distansiamentu fíziku no distansiamentu sosiál. Husu ba komunidade sira atu tuur hakmatek iha uma, atu uza máskara wainhira sai, i kontinua mantein ijiene pesoál, liuliu ijiene liman. Hanesan baibain dehan beibeik, evita liman kona iha inus, kona iha matan, kona iha ibun, wainhira seidauk fase.